Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi gɔaa mi banɛ liŋ, lɛr ɛmɛ bee kä Loŋcuk County, kɛ kui̱ Nuer White Army ɛn tekä Loŋcuk. Kɛ mɛn da̱a̱n ca lat ɣöö kɛn cikɛ ja̱l, ci kɛn ɛ tok kiɛ cikɛ cop kä front line, kä Nyanthɔr Duma Payam kä Ulaŋ County. A jɛlɛ da̱a̱n banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn cop rɛy lɛr kä mɛn banɛ kulɛ liŋ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel deri subscribe. Kä dee notification bell deri jɛ tuany kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th da̱a̱n pay kä la̱r rɛc. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri car bä deri jɛ kueŋ piny kiɛ deri duɔ̱ɔ̱r deri jɛ gɔ̱r. Ban ruac ɛmɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱r kɔn kuendɛ. Ca lat ɣöö ci dee ni kiɛ jiɛc ɛn bo̱r a la Nuer White Army. Tin jiɛɛr rɛy wec kä Loŋcuk. Loŋcuk. Cikɛ cop kut jiɛc ɛn bo̱r ɛn te rɛy wec kä Greater Nasir. Wa cikɛ cop kä Nasir ɛn tämɛ. Duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Wa kä Nasir. Kiɛ cikɛ cop kä front line gua̱th da̱a̱n ti ko̱r te thi̱n. Cikɛ cop gua̱th da̱a̱n ti gua̱ŋ ki̱i̱r thi̱n kɛnɛ ma jiök ki̱i̱r. Wa cikɛ rɔ̱diɛn kɛp kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Mi wä kɛn wi̱nɛ mi wa lo̱k kɛn mɛn da̱a̱n la̱tkɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kiɛ ja̱a̱ŋ in kɔn ca rol gua̱a̱k kɛɛl kä ɣöö nyuak kɛ Nuɛr tin kɔn in te rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Ci kɛn in guic ɛn ɣöö ci kɛn dee guic ni rik tin kɔn tuɔɔk kä Nuɛri kä bit kɛ ce̱tkɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn in bit. Ce̱tkɛ mëë ŋäc kɔn ɛ kɔr gua̱th ëë ci wä. Mëë ci Kiir Mayardit mëë cɛ bo̱k tëëkɛ guäth da̱ŋ diɔ̱k ti cɛ bo̱k thi̱n kä ruaadɛ. Cɛ bo̱k kä Nasir, cɛ bo̱k kä Ulaŋ, cɛ bo̱k kä Loŋcuk. Kɛn nɛy ti jiɛn rɛy wec kä Loŋcuk kä cɛ cop kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ kiɛ kä Nyanthɔr kä Duma Payam kä Ulaŋ County. Kɛ ŋuɛ̈ni Loŋcuk diaal tin kɔn tëë ci riɛk ëëdan ci kɛn jek tëë ca bo̱k ɛ Kiir Mayardit. Ci kɛn guic ɛn ɣöö ɛmɛndan lät Kiir Mayardit ɛ cɛ jiɛɛn kä politik kiɛ kä ɣöö dee na cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl. Jɛn duŋdɛ ca ɣöö bath ɛn ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ bath rɛy ro̱o̱l South Sudan. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci nɛy mɛndan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ ci nɛy dee gui̱cni jɛ Nuäär kɔn tin kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ɣöö bi nɛy wen wi̱nɛ mi kä bi nɛy riɛk mɛ bi nɛy wä nyuak kɛ kɛ. Ce̱tkɛ mëë ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ ci wä ci ko̱r ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ, kä ko̱r ɛmɔ ca ko̱r mi bec bec. Cäŋ ni mëë ca ja̱a̱ŋ ca kɛ woc kiɛ ca kɛ juɔc rɛy wec kä Nasir cu kɛn ŋot bä kä mi no̱o̱ŋ kɛn nɛɛkiɛn. A lo̱o̱ mɛ kɛn nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuäär tin kɔn ti rɛy wec kä Nasir. Ɛn täämɛ rɛy ko̱r ɛmɛ mi liŋ kɔn ɛmɛ, ciɛ ko̱r ɛ pan kiɛ pan kä jɛ mëë ci tuɔɔk. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ca kɛ juɔc kä ca kɛ thär. A jɛn mi kul tekɛ kɛc luaac kä kɛ wä kɛn Nuäär wä kɛn kɛ duec ni kä Malakal. Gua̱a̱th ɛ ca kɛ naŋ thi̱n ca ji̱ buɔ̱nkiɛn ca kɛ naŋ thi̱n ala Agwelek Force, kɛ SSPDF Force la dee ni Kiir Mayardit, kɛ Abushok. So ɛn lɛr ɛmɛ bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ci ŋuɛ̈ni tin te kä Loŋcuk County la Nuer White Army cikɛ cop ɛ gɔaa kä Nyanthɔr Duma Payam kä Ulaŋ County ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn banɛ nyɔk jek kä lɛr rɔ̱diɛn bi go̱r gua̱a̱n ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak anath kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cu guänh tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Kɛn ŋuɛ̈ni kɔn tin te kä Loŋcuk cikɛ cop kut dämanikiɛn rɛy wec kä Nasir, kä Ulaŋ kä Duma Payam. Gua̱a̱thdan in ti ko̱r tëë thi̱n mɛ nyieny na kɛ ja̱a̱ŋ in kɔn la bee kɛ ɣöö ba Nuääri, ba kä ma̱k. Nuääri bum kɛ lo̱ŋ thil mi cikɛ ni wany. Cäŋ bee ja̱a̱ŋ kɛ wäär bee kɛ cäŋ däär. Ɛnɔ, jɛn dɔw kä ruaat thil in dɔ̱diɛn. Buɔ̱mɛ, canɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan canɛ jɛ tɛɛr ɛmɛn mi cui̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan cɛ jɛ ŋa̱c. Jɛn dan go̱o̱r dee nyuak kɔn kɛɛl ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɔk jek lɛr diɛn. Bye bye.